Кёп жагьил уланлар бар, мен атын айтма неге тарыкъдыр? Кёп арив. Аллагьу Таала рагьмат этип, Аллагьу Таала савлукъ берген. Бары да бу сагьат жамаат намазгъа гелегенлеге къарасанг, гьар межитлеге барып, шо авулда шо бир гелегенлер геле. Бири авруй, бири болмай, бири къырдан авалып болмай. Шо гелегенлер гелип. Шо авул болсун, бизин авул болсун, къайсы авул болсун. 30-дан, 35-ден 40, 45, 15 йылны арасында жагьил халкъ бар. Къайда шо халкъ, неге юхлай? Авруйму, токъсакъмы, болмаймы? Давлениясы да бар, сахары да бар, болма да болмайгъан, жамаат намазгъа гелмеге рухсасы да бар, гелмей къалса да ярайгъанлар, итине межитге жамаат намазгъа барып. Къаба йимик чаркъа барагъан, кисасында акъчасы да бар, гётюрсюне яхшы машин де бар уланлар бары да ятып юхлай. Эртен намазгъа айланыгъыз. Гьалиден рагьат вакъти ёкъ эртен намазгъа барма. 2-де эртен намаз бола дей. 12, 1 битмейли туруп, бири де ятмай. 90 проценти ятмай. Ярым сагьат, 1 сагьат къалгъан заманда ята. Шо инсангъа гьакъыл гелмей мюмкюн. 1 сагьатым къалып тура эртен намазгъа. Яда ярым сагьатым къалып тура мени эртен намазгъа. Яда бир ерде олтуруп чай ичесен, бир ерде олтуруп лакъыр этесен, жыйылгъансан, жагьил уланларсыз, неге эринесиз? Бир аз замангъа барып, ярым сагьатда шо къырыйдагъы авул межитге барып, намаз да къылып, сонг чачылма къоймай. Я, будун бу гёзю аралы къала. Шо артыма гелип эретуруп бир-эки адамлар болмасмы деп айтып. Кёп жамаат болса будунну, хошу геле шунда намаз къылдырагъан адам. Биз, аталар, шулагъа арив уьй де этебиз, эшик де этебиз, гётюрсюне янгы машин де аласан, бар зат да бар, акъчасы да бар, бокъчасы да бар, иши де бар, КамАЗы да бар. Бар затны бергенбиз шугъар. Берген затны отдачасы къайда? Шону дей, мунда айта тафсирде, муфассирлер айта. وبالنظر في مصالحهم. Шоланы иши, маслагьатына къарап, аталар да, я, уланы булай къазанып тура, олай бара, олай эте. Шо уланынг беш де намазгъа барамы? Беш намаз демейим, эртен намазгъа, яссы намазгъа сама хотя бы гелигиз жамаат намазгъа. Сен оьктем бол, арив жамаат намазны заманында этеген адамгъа. Барып будунну имамны артында намаз къылагъан буса, шо уланынг оьктем бол. Булар барысы да гюнлюк затлар уланлар, шулар барысы да. Инсан ишлемей де турмас, къазанмай да турмас. Амма оьзюню оьзю гьалак этип, олай къазаныв болмай, ону берекети болмай. Аллагьу Таала оьзюню шо айыкъмагъан кюйде алып къоя шону. Атасы да, анасы да къарап къувана. Шону азмы шо улан къазанамса, ичип къойса да, тартып къойса, эй, ёлдашлар булан къошулар. Неден гелеген акъча бар ону? Айда, жумада, гелип, ма 100 000 манат, ма 50 000 манат деп бере. Шо ёлдашлардан айрылып къалса, ачдан оьлеген чыгъы бар о. Ачдан оьлеген чыгъы бар.